Vamos a proceder al desarme de la picadora de carne para cambiar el engranaje plástico que casi siempre se rompe cuando hay algún inconveniente. Tiene 6 tornillos a los laterales, la parte de acero inoxidable, uno ahí, uno en el medio y uno en el otro extremo, de cada lado. Son 6 tornillos en total. Hay que tener en cuenta siempre de poner una parte alta y poner un depósito de aceite, porque al abrir luego el reductor va a caer el aceite en el depósito. Voy ahora a sacar la carcasa. Sacando la manija lateral negra que va aquí y sacando los tornillos que hemos mencionado anteriormente, se desplaza la carcasa ahí hacia atrás un poco nomás, porque están los cables donde va el interruptor, y ahí ya nos encontramos con la carcasa del reductor, que tiene 3 tornillos Allen, uno en un extremo, en el otro, y abajo de todo tiene otro tornillo. Hay que sacar los 3 con la llave Allen de 6 milímetros, que es una de las herramientas que se requiere para hacer el trabajo, conjuntamente con una T de 8 para sacar los tornillos que anteriormente se sacaron. Abriendo ya el reductor después de haber golpeado firmemente en esta zona hacia afuera, porque está pegado con el sellador, es medio duro de sacar, pero cuando sale ya fácilmente, se despega, sale fácilmente. Nos vamos a encontrar seguramente con los pedazos de engranaje sueltos aquí adentro, y también la chavetita esta que está aquí, que lleva el engranaje. Esto vuelve a servir la misma chavetita que hay que ponerla en el lugar. Ahí. Agarramos el engranaje nuevo y lo calzamos en el lugar. La colocación del engranaje es simplemente como esto: presentar, golpear con la mano nomás, y eso es todo. Si no ocurre esto, que quede todo bien fluido, es porque hay algún otro problema, generalmente el engranaje, o porque no es el diámetro de adentro, o porque no son las cantidades exactas de dientes. Si no entra por los dientes, no hay que retocar nada, tiene que ser exactamente el mismo engranaje, porque si no se rompe. Ya está probado eso. Entonces ahora, a continuación, limpiamos toda la superficie lo mejor que se pueda, raspando, y lo ideal sería con un pedacito de lija, los dos frentes de la carcasa del reductor, esta y la que está aquí también. Después de limpio, hay que aplicar el sellador en las dos partes, que quede pintado con el sellador en los dos lugares. Una vez puesto el sellador, que sería silicona tipo Fastix, de cualquiera, yo en este caso estoy poniendo una alta temperatura porque tengo a mano eso, pero puede ser Fastix común también. Hay que proceder a unir las partes. Una vez colocado la carcasa del reductor del frente, hay que sacar el tapón de llenado de aceite y el de nivel de aceite. Hay que contar con un poco de aceite, yo le uso aceite de transmisión, 80-90 puede ser. Habría que tener de reserva un medio litro, pero en realidad le entra muy poco, le entra menos de 200 centímetros cúbicos, pero habría que tener medio litro, digamos, como para repuesto, digamos, cuando hay que hacer el trabajo. Entonces, echar el aceite por este orificio hasta que salga por este otro y colocar de vuelta los tapones. El tapón de nivel requiere un poquito de Fastix también al ponerlo, para que selle. Y bueno, luego de esto ya volvemos a repetir de poner la carcasa de acero inoxidable en el lugar, conjuntamente con los tornillos. Y así damos por finalizado el trabajo. Se recomienda poner en marcha por lo menos un minuto la máquina antes de usar, para ver si no hay desperfecto.
debería andar todo normal.